dyrektora Rangę i przygotowałyśmy takie małe niespodzianki. Przepraszam, przygotowałyśmy licytację. Sezon był udany i wiemy, że Wam go zawdzięczamy. Słów podziękowań wyrazić nie umiemy, więc Wam piwo dajemy. Czekoladę dorzucamy, bo nic lepszego nie mamy. Na równie dobre plany treningowe liczymy i wystrzałowe wyniki za rok też zrobimy. Biegacze często się obijają, lecz sukcesy sportowe trenerowi Wietkowi zawdzięczają. Pod jego okiem biegamy, płotki robimy i na hali wytrwale ćwiczymy. Zdrowia życzymy i w sezonie wynikami zaskoczymy. Trener Stasiewicz na kut wszystkich przekwalifikowuje, bo ta dyscyplina w lekkiej lekkoatletyce króluje. Chociaż pod okiem trenera najciężej z wszystkich trenują i najlepszą wytrzymałością się popisują. Życzymy mocnej ekipie przyszłości i dużo cierpliwości. I mamy też tutaj fragment dla nieobecnego trenera i dla dyrektora Rangę i chciałbyśmy go też przeczytać. Kulomioci na hali stękają, kiedy kulą puchają. Trener Mundek nad nimi władzę sprawuje, na ławce przesiaduje i kawę degustuje. Z niecierpliwością teraz oczekuje, kiedy mu się nową ławkę wybuduje. Ciętym językiem dysponuje i wszystkimi dyryguje. Na ukojenie nerwów brzuszków seryjka i do tego szklaneczka winka. Dyrektor Staszek wszystkie sprawy załatwia, choć nikt mu tego nie ułatwia. Na nowe biuro wyczekuje i mamy nadzieję, że parapetówkę przygotuje. Dużo pracuje, ale dla nas również zajęcia znajduje. Przy zawodach pomagamy, z czego czasem kaskę mamy i wyrazy wdzięczności mu za to składamy. Życzymy, by na leki same rekordy były, jakie się jeszcze nikomu nie przyśniły. A z tą parapetówką to nie żarty, więc niech dyrektor nie będzie uparty. Czekamy na zaproszenie i sekcji uroczyste, i sekcji otwarte uczczenie. Możemy prosić trenera Stasiewicza i trenera Wietka? Ja w swoim imieniu chciałabym bardzo podziękować obydwu trenerom. Jeżeli mogłabym tutaj poprosić trenera Wietka. Trenerze, dziękuję za to, że trener mnie przede wszystkim nauczył, jak się robi płotki, prawidłowo rzuca piłką lekarską oraz za poświęcenie całego czasu przez 9 lat. Dziękuję. I chciałabym przede wszystkim podziękować trenerowi Stasiewiczowi, bez którego nie byłoby mnie tutaj dzisiaj. Trenerze, dziękuję za te 9 lat i dla trenera tutaj specjalnie ułożyłam wierszyk. Już 9 lat tu trenuję i nadal dzięki trenerowi swą formę utrzymuję. Czasem jest ciężko i źle, lecz jestem pewna, że nie poddam się. Kult sportowy uczy, charakter kształtuje i do ciężkiej pracy motywuje. 1000 kilometrów zrobiłam i nigdy się nie nudziłam. Zawsze mnie trener Stasiewicz mobilizuje, za co serdecznie dziękuję. Lato, zima czy też wiosna, na Lechie przychodzę zawsze radosna. Kolejne sukcesy razem zdobywamy, choć to też zasługa mojego taty i mamy. Dziękuję za zakwasy i podawanie picia. Bez tego byłoby ciężko, mówię bez ukrycia. Za słowa otuchy, które trener krzyczy, dłuższy krok, prawa ręka, a to przecież żadna udręka. Jeszcze raz dziękuję za te 9 lat i za udzielanie bezcennych rad. I chciałam
chciałabym powiedzieć, że jak jeszcze potrenujemy, to na pewno do Olimpiady w Rio dojdziemy. Dziękuję trenerze. Dziękuję trenerze, że przede wszystkim za poświęcenie swojego czasu, cierpliwości, za wsparcie, bo nie doszłabym tak daleko jak jestem. Dziękuję za codzienną pracę nad moją techniką chodową. Dziękuję za wiarę we mnie, za motywację, za cenne plany treningowe oraz za poświęcenie, by je ułożyć. Dziękuję za każdy start na zawodach, za cierpliwość, za hetrolitry wylanego potu i wypitego picia na treningach. Dziękuję za każdy wyjazd na zawody i przepracowany obóz. Dziękuję za wszystkie wskazówki, by być coraz lepsza. Dziękuję za godziny spędzone na trasach i za lata poświęcone mojemu rozciąganiu. Dziękuję za każdy kilometr wykonany chodem. Dziękuję trenerze za każdą życiówkę i osiągnięty cel. Nie skończyłyśmy. Ja bym chciał podziękować najpierw tej dziewczynom, które odczytały te śmieszne teksty. Nie po raz pierwszy zresztą to zrobiły. Mówią, że jeszcze nie koniec, także chwilę poczekamy. Z kolei chciałbym bardzo serdecznie Agnieszce podziękować. Gdybym nie wiedział, że Agnieszka wypływa na 3 miesiące w rejs, bo do takiej szkoły chodzi i jak przypłynie, to już będzie 3. oficerem, to bym pomyślał, że kończy karierę sportową, a na szczęście nie. Także Agnieszka, jeszcze raz dziękuję i oczywiście życzę Tobie, że w przyszłości jeszcze większych sukcesów, jak do tej pory mieliśmy, tak? Wspólnie. Tak, dziękuję bardzo. I my jeszcze tutaj mamy takie dwie niespodziewanki i może Karolina. Kamil Sośniak to nasz inżynier od spraw LAN. W firmie pracuje i na lekcji trenuje. Rolę trenera sprawuje, brzuszek pod koszulą hoduje i na imprezach podśpiewuje. O 5:43 codziennie wstaje i się nie poddaje. Kawą w pracy się wspomaga i go senność wtedy nie dopada. Dziś kubek od nas otrzymuje i wtedy kawka od razu lepiej smakuje. Pracownikiem miesiąca zawsze dla nas będzie i tytuł prezesa w przyszłości zdobędzie. Powodzenia życzą Twoje słonka, Żanela